live sikayo bolog ya live hangrai jorani gotini awang janani bagui sokjak hingke tini sab awang tini hai jorao sab awang sakano tini comment khai sarita joto lokorok hingke hai kobani live o je tongnai rok mane kok salayo kok saka mane boro comment khani anu ang bo sawo ni comment khani ta lap tong hello hello mau tai mak khar hono hera am kuno bihik no ya thek chawk ni ya khanai dong haja tam no Kapil dole hello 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 bahai tom bahai kamda awang chai tongoi ko hangrai jorani happy hangrai ni awang chai tong ko awang gong bai wa da ya thak chau ko bolong mun ti na thang dei dai bi khai thak na ta hanung na sakri na ta
চাকরি নাই মেয়ে তো বাবা পড়া করি না তা Pora kering ke bat ana di. বাতা না দুকুনো কি Mane aku aman ya. Neng tabi nak lai ti bano. কাপে এই বউ ওই সালে ভাই তো কামদা হাঙ্গারে জরানি আং সগি চামানি তিনটাই মাই চালে হান তুম অ হর জরাও মাই অ খিগলা খাওয়াং চামনো তামাই কে sungai ki serai puru nok nok sung awang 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 pi lai da chem o mai kenang mang khai ko no phai chini kai chung no ko phai awang chung no ka sogui char khai ko je sogui char ra nyo bla bla ka hambai ani kaki belai khun maya ganang tam ke bo ano sogui chari khatai ko Sari bo. belai kutung kutung A komen ke bo. Ni ka ki baro ka. belai kutung kutung ko sogui char ka no Piaba awang mia roda salamja khana tini roda salamja saimali atop ko sogoi kutung khaisar khata o tini no salam chari fu Ni komen te khun. Thajing go. Ma samoso sala ka hamro ma ke bo. No. Nia ni body bi lai ko kam se chumjak hambai hambai ano lai dan ruman bagai sabudan ni raka saimali ya A buke bai body filter phunu gula sa. amo amo ko suli amo lai bu yala awang tini hangar joran awang chau sogoi Jani live phanyaro comment khaite kisa kokro salayen tini hangare joran tam tam khalai to ke bahai bahai ke hangare salai kamu salayen ta pikni ro bahai ke salai ka
Burma nini khorang khanaya ani khorang mute rejak aboni bagui khorang khanaya engke tabo ani live 10 jona borok tongo engke kor kisa salai nata phaidi tabuk kor kisa salai nata thai thani engke pusa sing khorksano borok khorksano sing news coverage khanya thamani boroni nukungo belai kheno jengjal ungjak birman ungjak pheba ani channel o kheto rirkha ke norok nadi tamon kheba birungni borongni nukungo samung masaban tangnai kerikha pathor khajagoi thongaro kalai tongkha asto bosor hai thongaro kalai tongkha phiaba tabo bini bwrui hingke bo khunju khanalia mait bai jemon mait bai phano kok sadi haikaba pura oroni simi train jemon train bel luya diba ama haipano bono tam di bo khanalia asakano bin khunju thangara porda ke borok nukung belai khono bialo kalaijak buma tabu borok tangi chari tonibo buma tangi chari ton ta tabu bongno ke tabu buma bo mokol hamniya tamsi na samidona tata ang resap mung sereng tong nai mangala ko live video thia se ni live video no ai noroni gan tabuk Tripura Idol titi edc bai songsajak titi Tripura Idol chengnai engka jotono chiki baidi try khaidi jahate first manui first prize to norok khana 2 lakh tai uskuti khungsa manai second prize 1 lakh manai engka norok kudita manani bagai try khaidita engke welcome khulumka sini dab bisalno nanongke ang selot marbo tami ke nongke sini boss bola abon bagai sing nono sunduru ta gabon bagai nono belai ke hambai nung tina ani live phaimani bagai ge hello sir bahai to nono sang sir hne kelayu tami ke nongke sini guru bola nung nai munai khana sa khayo an enjeo live no tam ningke sing ke nung bai ang bai joto ni entertainment bola mone bo kothok gabon bagai selot ma khale ta khakhai dara bahai tong sagara de kaham da to tini to nana phaigala ka laibo tin to nana bo phaigala ka laibo live kisa khai nai gana noi nujang mani ta live ro khai balo khon bahai tong bai sagare hor dorani mairok chara chabai kha heke asa khayo tini hangrai jorani jotoni nogono haikaba mangso haikaba tok bahan joto kisu dal bidal mani songjak tongi mano nukhungo nok nukhungo tamnike hangrai jorani bagita au jeng jotono support khaina nango oma haikese jeng dofano mothangna ni belai kheno nini kok belai khe nangmani kok no tamike jeng sini dofano mothangna ni hingga ke jeng nung ang jotono thamsa haikaba support no khlanya nango nin kok bo thik no mahita jeng nung ang jotono support khaya hingga ke baike chukna ba hediba nogo taburom di nogo khoroksa borok bai chugya nukhungo joto borong tona nang nung saichung khoroksa bai hingga samu chugya tangke nogo samu jodi khlaina nangai tong hangke nogo nung sayung singba kono mungsa khlai jagalakta hani uri tongnai hani kobor sutipon tongnai ta tambe ni nogo nono kebo mane help khani kirini bagita numahai gabono sinto phano bathana gato sing amo jotono thamsa nanguta support nanguta numahai ta belai hambai
darano nung tini an live of family bagita tinok sapa kya Buldis Kumar Jamatia har Mahadev ha har Mahadev har Mahadev mane sabo mu har Mahadev bro na tia so do jesman khata har Mahadev panengka belai hambai Buldis Kumar Jamatia nung tinani live phai support khaipema bagai nono belai ke hambai nono hor kaham o sarik sal kasang jorani nono belai ke hor kaham nung tinani live phai bagai ta galaidan Buldis Kumar Jamatia belai kheno ino ano tini laidan khaimani bagai darano nung to ansa korang na asa khayo je nini profile pic onu mani YouTube ni profile pic onu manono ansa kora ni saman ansa korang na asa khayo ke tam sajak dia te sajago dara kuno maintia sajago support khai tang no nung ban support khai ga no support khaita bahai tong sagre dara nung kaham da tong Buldis Kumar Jamatia bahai kaham da tong thagra de biang ning khatai bojag ning kha tamor khai tong maida sakha mor sa de tano da bisal tam chaka no video ro hormani bahai ingkha belai fine nung ano video no hamani belai dukhito kalayo actually sini beri ro tamo bihik busano hai ka ba busano yakaro hai ka ba busanyo yakaro oma hai mang ngi tong mai tau sini ngota sini do phawo hai ka ba sini bong phawo agi ni jorao nai ne di bersik buraro busu ke hamjak lai tonglai man thiasan tong tonglai tabung ni jorao le tai sana moto ya hai lani khalai tam dai khalai sachi male busana yakaro bihingno yakaro busani yakaro tai sana hamyek tam sayana Buldis Kumar biang ni phaikya hinmani ba ang ompi ni nungle boroni ba dara Buldis Kumar ani para ke khumulong ni do khumulong phana warai tisa amtai hinjang uta sida sino semia to ke khumulong an daro no kalayo sini para mahita enggak ta bisal kaisa content mang khado sung yang mungge kami saidigi pho gong bai war jage ya thek choi thanga bu bini do agi wota enggak tabu bini bihik je kubun chalabai khari thangani khanabo tam khaba bini je reson marib namani thikya hnoi bi busaino thikya hnoi bataw reson dilani ro marum nai chai tong haita gabono sung chugo bar thalani haita video coverage khani hando kunung phaina ke ba phaimano sudah saja ada no kumunda Boroman kinang jarong dah no Jini jara news belai hambai itu hambai Jini jara news nung tini ani live phaimani bagai nono belai ke hambai tam ke nung tini ano support khaipamani bagai ta okok soino ting tong Jini jara news Karon Kumar Tirupura hello bahai tong sare kaham da tong Karon Kumar Tirupura biang ningka sagarte tini hor jorani bahai maida saka hangrai jorani bahai hangrai gari nor tanggai chora sokka lagi sagradi agi ni jorao hangrai gari tanggai sok chalai mani hai sok chalai ke sagradi ketam se Karon Kumar Tirupura sari kaham dara nono sari kaham bahai tong kaham da tong dara kaham da tong Ay tanong jagit jata. Hambai Jini jara news best of luck oke do oke boleh hambai
Ke tamsika koron kumar tona girls garjeni se angke tamo garjeni se angke garjeni da peng side kalai kya garje amo ang da cinema yang to kado okla sai to ka bora ki sai ja kanai ko bora sai nya kana Patah benar kok. belai hambai da koron kumar tirpurano udaipur garjeni acha udaipur bukhani sina belai hambai nung tini ano asuk jora support khaipai mani bagai phiaba norok wansugui mano je ani thumbnail live thumbnail wo chini bukhukjuk baby tirpurani photo rojak phiaba baby tirpura wngkha bo belai kheno mokol hamya kabo tabu lukurok ni thani chubachu omo nangui tongo ta tamkhe sikla jora no bini mokol hamya wngkha tei kaisa hingke bo madhyamik romani jora no bini mokol bo hamya wngui tongkha kebo tal nugnani muchungjak haita hingke lukurok ni thani bo chubachu nangui tong haita bahai hingke koron tirpura nini para khe biyangba dara ani para hingke yang khumulung digi hai kaba ADC hingke bo bui sini o ADC hingke to nini bo edition kalaio tei chini bo edition kalaio mahita to ke area ke khumulung ta sini khumulung town jakta yo area no kalai ke da koron kumar bahai tong sagare kaham na tong koron ang najak news go acha belai hambai tau to teruk koloma somi phaisinai hangare bo like hangga ba watui ni mall watui ni jora phaisina kha ta tai ke tai koyak mas hingke watui phaisinai sana thangkhe kaham bai hamya bai joto mix ta tam bomti ba kaham bai hamya bai mane no amo kaisale amo dus tongnai heriba haikaba lumi phano mano haikaba je kono problem ngi tongmano ta tamni ke tabuk to masing sasalang seklai mani sal kalaio hingke kongrai ngi da lumi tong haikaba je kono ngi da hamya ngi tong haita nante comment khai sakta taisa kongrai bai se kongrai bai se na ang saimano kongrai rok wngkhana asa khaio tambai hingke tabuk to kongrai wngnani jora bla maita buddhist kumar jomotia join khaikya do okay hambai dara no nung joining khaipama bagui no belai khe hambai cinti para sarok ke belai ku tamnai bunyo ko tamnai tabuk comment hamya khaina jote ke first class ano bo khairu dido khaironai je ani live paikha hingke ang nini video no nainai nung ani video link khaino dita koron kumar tirpura 3 week hai 3 saptah hai wngkha haita na 3 saptah hai rok wngkha kongrai bai tei se hamya khu dara koron kumar tirpura nung mai sorry teitung rok nung di tei bithi rok charita doctor rok kaham ke thangai naijagui dita hingke asa khaio nung hamui dotino manano hai ang asa khaio hingke kongrai wngui bo baksa ke haino hammoni rok baksa bithi chair tong heriba ke जों बिथिराव चाना नांगौ जर जरावो माइता के बेलाय खनो नि सरि उइक रक थां के तो नों बारि थानाय बला के लासो के नों सामो खाइमांगला हिमि मांगला माइता
아직 가지 나라. Oke, ini jadi live tong nai rok no belai ke hambai. Jadi nara anu asik support kaimani bising tisang asik jora tikiwi tong mano. Koron hitam juga besak rokle kaham no kong tui se marke payu. Besak beng no besak kaham no na mana kumtui ta bukung ni kumtui payu ta bisik na kumtui bisik payu hengke tui tung bukung go luklai di mana tungluk kai luklai ye mana kor bukung go kor kai mo kim dita was kai dita hengke hamana haya se kai hanyo ti ase dara nungke was kai di bukung tui tung rui was kai dita hai rokle khaijak ko khai nei la ani kok mote mane ang kha jiwo to tuitung rui no haike pur khayo ke sering sa hai ngota mata ranai ko no ranai mai garam mata kehambai try ma khai sinai bola hingke khai nai di ani kok mote hamya hingka to amo nung doktor ma thangchane ta actually nung doktor rok na na jaka sagra da ko Buddhis Kumar jomote tamsa video go comment khai kya do acha belai hambai nung video comment khai ma bagai do tang hingke ang ni video no support khainai tai buino bo support khainai hingkang oro nin channel no sanai Buddhis Kumar no joto no support khaidi tai subscribe like share comment khaidi bini channel no joto lukorok tâm phòng là tao nha nơi tao mà tỉnh nhất luôn tao vui gì chết gì đây đây ông sao bay bô bô tụi bay ok tem kok salahnya norok bay pada live bo di pro idol kan koron de to no nai jagya kho abole hamnai hinui se jonggui tongmani normal hai rok jongmani ta chole nini to je nung je samani ke to 3 sapta haing ka nongke tai sapta ka seng ke je mas kasi kanani hediba kinung nai juna dorga no kongrai to asik long time tongya lekono hamo ke je sinus ni kisa problem rok pesim se kisa kongrai ngai tongota mahai najak di yara pran di ka mo sarang thang Buddhis Kumar by koron Tripura sim se comment khai thong so tai jo to lokoro comment khaya tam bai khaya si to sai meya hangrai jorani asa khaya awang sawi hegi tombai khana hegi ba nungi chai tombai khana hegi ba awang sawi bokhoro mihinui thui tombai khana
Angle China si sidu. Angle China si sidu. Đó có belah mai. Nó là ông xe này lấy dọc của nó hay đó. Cái đốt. 타제 맹 돈 망데 백태 맹 돈. Tamre kasa haya 돈 dengan sama mau thay 맹 돈 banta. Kisani pore malai nai do. Oke, do kisan pore malai pedi. Bela hambai. Tini jarar ma bagai omoda. Pare kapang ni tahuk tay buhuk song tini kok salahnya norok bay. Tini ani oro sabjani asuk SMS khaikya bodan jani borok pudoi puni bukhangni puduk tam ke mane offline message khaibta call khaikya ba call receive khaya SMS min khai tongo nung burida chala hangka ba kok bujia tam dam basar sao tai sana moto ya bo borok jani kha. Yudhis Kumar jamte hi hello Darano hello komen khaya naisim tombai komen khanya baki bisa angara jorani komen kalian ta makan bayi nomor jago. Hor kaham jotono no hor kaham tai kitchen bagai sini live no mothak sinai norok jora mangkhe kok sainar di kisa misa
너 돈 채비 되면 가기. 너 가이니 무슨이. 망캉 뭐 바이컴 너. Gai masa se. Dega mang ne am kusan. 돈 바이컴 다. Gai chata. 망kan 돈 바이컴. 네. Am kinan bange din de fonte. Na jujo na jujo ga buti kata ta. Section bidan bihido Facebook kulukan nungjago kono na yang wasi pano hamna stoti khanai kini hor kaham jotono hor kaham mà tam tham mô tùy tuk mà tươi hor kaham good night jotono good night mà futurok salah kamu untuk putrong nase hor kaham 사랑을 siya question Rosa narang bising ko bonong ba kisa na ito kolkatande tama suron de burma suron tamo sadei tamo bomtei sadei suron de burma sadei nung tinani live fine bagai nono blai ke hambai tino sarik kesang jorani nono blai ke hambai nung tinani live fine mani bagai bahai tong sagare suron ka hamda tong hanggang nok tang makhe tai thigala kham hera thuna to thunai anando belai mang ananda sunai buruba tangman sanai tangmang lang na bai rok somti rok supai nulo se ganang do he tangmang lak no mai ke nok mang lakha suron debrang suron nung se sade tam sananai ang kono saya মানে ani live phaikeng ke ba norok thai ni ang bai bisa ke thang suwa no kok sadita thai ni kok salai neta tini o hangare jorani bahai tamrok norok bahai ba ke enjoy kekya dai hangrai rok chara salai kya picnic rok taklai bosoni chara salai kam sungai salai enta khang ra jarang khotlang Bangladesh ni ram Kupat nung ya mo nai loss nung na jarang nong স্বাস্থ্যবান নেই কে কেমন suron de burma hor kaham nono ba hor kaham blaikano hor kaham bahai sagare thuna da naikya mai rok da chakha tino hor jorani ini hangarai juga tuh langsung
라이브 중요하다. 라이프니까 Oke, sorry nagarti do bisa busy ba ko ti ase kono ya kono bezar krai hani kisa khaini mase live rock nono ba sal brum brum na khar tong mulai sal brum brum na kai tong sal brum brum na khar tong sal brum brum na khar tong Sobita Tirpra hello bahai tong sagarde Sobita Tirpra bahai kaham da tong bahai ta kalai khanono semalia like and subscribe dan oke bahai no belai ke hambai nung tini ano support khai pe mani bagui nono belai belai ke ani khabai tai hamjakma tai chibai yaparo nono nung tini ani live phai tai subscribe khai pe mani bagui ta Oke, teks sapakya Bipin Debrma, oi musuk pah, oi musuk sehnung ke ba tam khain tong si ba, kok kere, amo norong ni bepar hedi ba, nora ano caja ya oi musuk hingga ke ba, asa kayo norok sini bungkanggo hai ke ba ani bungkanggo bokorong ganang rok nukhana, ba khunjo no phano noro bokorong nugui mano, bukung no hingga ba musuk bukung hai nugui mano, hedi ba. Kokroi amo kuno ang mainti ya dorok khani mano kokroi ang abono ase kuno mainti ata heda Bipin Debrma da Bipin nungan se okorang mano hai kaban se kusupa nungi mano nini kuno pic profile kroi maita ti ase kokroi hambai nungan belai belai khe nungano omsuk jara nungano tini sapai mani bagai tai ani live phai nungo maike khanpai mani ba sapai mani ba nono belai ke hambai marota nini age busuk ani age singa ke 25 year 25 ki 27 haing khana asa khayo Saime ata agini to ase ai chok nar maya ke agin boror to ase mo year nar maya gaba surka khana ane asa khayo ke 27 rokun khana ta 1999 bola Berita Debrma 25 ta oh 25 ta ni no hoka sabdan ya no Rita Debrma 25 ta no hoka omo to asa khayo ani bai sing khana ba ani ais no hai ke ba ani year no sapai mani bagai belai belai ke hambai bong kha ani bai khana asa khayo no sekango bini pani sagoro mobile na harlai mani pani sagoro bini phone kalai phone na hari hailai mani bufur jani phaya ani nogo phai talang thangpai kya kun sai maliya ke amo khulogromani bona email khulogromani khana ngi mano haita ba ani baisi to
Sobita Tripura bai Sobita Tripura hai kaba jesepan kalai mano ke o je rita ni mungkri da ani bai si do pura ani apon bai ta ke norok bo bono support khai mano ta tai borok bai comment khai bo salai mano bo bai comment khai bo salai mano ta gacha belai hambai tini aso phaima bagai ni hingka sini bai Sobita Tripura ni maita ke game kerengde gam kerengde gan kerengde masana sabo gan kereng o je ekode o bairita de bo to gan kereng da saimiya to ke bono nung no sungsi di bo gan kereng da gan kem ne rasa marok khala khana wo to ma bo jani e bo thangai ni ke subject ta ang ani kok sake bujinai de do sadita bujinai tam bomti kok sana nai ba sadita sare nung tam kok sana muchung sadita mantrai khainai nini kok no bujina bagai tam sana nai sadita gam kerengde kaham de tong mani gam kerengde mani kaham de tong masina i belai kheno kaham no ang tabuk sak jora to kono hamya nu hoya ko ni soni jaroi tai bogoban ni jaroi tawo abo to ang kaham no tongo ang bagai no norok bai ang live phai nujak phai manota ke sagra di nung se bahai kaham da tong bahai hor jora ni mairok da sakha haikaba tamoro mui songka tini hor jorani haikaba tini hangrai jorani kono pikini haikaba party o maherok kono khara khalai laikya tini ni haita okay ang bo gam kereng se ang bo kaham no tongo acha namo kaham no tongo na acha nini para boro ongkha sagra di para di tai lokto sang aje ko address ro nini para boro sagra de ko Candika Tiprasa oi dara belai ke hambai nono pura phara phaino phaya ne ang mane bekha wa tu to mani tini phaikya nono belai ke na hambai Candika Tiprasa nung tina ani live phaimani bagai nono belai ke na hambai bahai tong sagre Candika ka hamda tong tini hangrai jorani bahai aworo to sakha bangai ro to sakha haikaba pikni ro to salakya sagrata de sobre tir botam saka ani para ke tamo tamo Bisnapur Sabrum South Tripura acha Bisnapur South Tripura na acha belai hambai nung nini parani mungno khama bagai no ke bahai tamoro khlai tong batabuk tamoro samoro khai sagarde haika tabu hor jorani tamoro khai tong chani dem tom saka haino tongo dara belai ke hambai nung ano tini ani live tini phai nung jorar phaima bai nono belai ke hambai ta do ke angle boroni wngkha ai nungle boroni wngkha ani para hingke khomulung hingke joto no sinio hingke khomulung gabo sinio do phiaba edition gabo sinio omaita an para khomulung ta hingke chani dem sobri noka chani gangte noka hingke bahai tong tamrok mai jasa kha sagar de Candika Tiprasa hingke Sobita Tripura bo mai jasa kha sagar de tini ko jorani tini horni mai jasa kha haikaba ta mui rok songbai kya sarita
Dara Rohit Jomatia tamsa hai hello sade bahai tong Rohit Jomatia bahai kahamda tong nutina ni live phai bagai nono blai kana hambai ke sade sabai hi dara nong mache ko haida ni sobje jaka tabuk se sao pa tamui becha sagra de tamui ro songka angka mache jaya ko takpano ke Rohit Jomatia saka hai nei ke bahai tong sagra Rohit Jomatia Rohit tam khai tong sagra de tini hor jorani picnic roda chalaikha haikabe enjoy rok dang laikha sagrodi to tini ni kono enjoy karikha picnic chalia jani tumsa nungle dara ang bo kono phan chayako mai bo kum phan chayako ang dipon mai cheya dipon mai cheya ke sala dui phari chawta hor bai dipor chimi chawai sung phung maita ke SG block nini para boro SG block ke tarik sapaikha ani para boro ni sungpaikha bo ani para hingke khumulung warai tisa ke joton chino bo warai tisa ke area chido phiaba hingke chini government register o hingka ke Mohitagur para hinjago ta hingke SG block bahai tong sagra de kaham tong tini nungan live phai bai non blai ke hambai hingke nini para boro sagra de SG block sobita tamsa sikamuk awan dru mikhumuk bwthai bai phantok motor gudo a bai pa tomato pa mui bangkha blai kheno mui bot blai kheno mui pot bangkha tini bai sobitani mui blai kheno bangkha jemon nograi phai mui mungsa bai wngya hinui mui mungsa bai chugla khnui dabal songma hai wngkhata belai khe hambai nongoro tini mui bangmani bagai asa khayo thokbai kana jotono hingke SG block okay noka Rohit kaham tumko kaham no angbo hingke SG block saka ADC ADC bo para sagradi da ang kaham no tongo acha maida chakha nang tini horni tamai maida chakha hingke tamsa chung item kwbang khai songo but joto kisa khai songo haisina mane kisa hingke mui kwbang wngkha khe mui manthaimo ati adiba hingke nongmo belai kheno system kaham no je kisa khe songo hingke mui tai khibjak liya ta mui kisa hingke acha ani dol to khorcha tongo Bishal Tripura official block hinui official 223 ni tongo to official 223 tongo ni no sida sini bai saimia borok thang support khai dita chayakho acha tamui rok sawa sagra tini horni SG block acha bai nungkhe tabo tamo rok khai tongba sagradi angle muktri se phaikya belai hambai bainon thodita muktri phaikya ba heda koita naini gana jako 8ta tamjak 8ta mane 8ta ya 7ta tamphata muktri to phaisinai no ang bam sugun thobo 8ta rong thota angkhe hingke angle muktri se phaikya na bai thosidi hingke rokoi tongo tam ros rok khana hingke kumila bahai totong sagradi hingke SG block ke ang sayakho chayakho hmasana acha ঠিক আছে chayakho ke tini onek lengjak bolong huk mani bagui bolong hok mani bagui na acha bwri da bolong hok bwri phan bolong hok mano kokrui to sam khaike se masana bala heda sam khaike se pholong khona ni ke sang ma khaisi nei blai rabar bagan ta koi kani rok kakhaba labar bagan sagde koi kani rok tong labar tao to blai karai bekhana labar heda maje practice khaina nango
amon ta naga practice khaina nango tai practice khaika bo ya sini mane exercise sini sorry ni bagi kisa problem ta Rohit Jomatia good night dada ঠিক আছে ননবা good night Sodish Blaike hor kaham nutini ano asuk jara faimani bagai nono Blaike hambai thusi dita good night do Rohit Jomatia Rohit good night ke Rahul official blog tara ani subscribe khaide khainai jotono nang support khainai ke nung tinani live phaimani bagai nono Blaike no hambai tai nini subscribe nono tang khainai nung ani ko comment khairi dita do te ani live paikhinka nono subscribe khaini ta ke lekha pori bo chakiri maya hinke ba hukni samung rok phano practice khai tongo philip oh actually tabuk belai kheno borok bangmani bagoi no chakir rok malaya na haya sa khayo tan bai ke sijak belai bang khabla ponai bo belai bang khala am bagoi chakiri maya tabuk ke bi ma sara lap kori ke mai doi chakha dara to chaya kho tai sap to tong chai ni ta live mo thagoi mai chai sinai ta mai ta tam mui songa sagra chandiga soro sagra de bahai ani je live tongnai rok norok Tripura idol season 2 participate khaina rok ni da wansuk tongmai sabai geradi Tripura idol first prize 2 lakh second prize 1 lakh first prize 2 lakh tai bike scooty khungsa manai ta ke kaham ke practice khadi jara khorang kaham ke to borok tiki baye nang asa khayo first thana asa khayo taklai ba sabujani apply no sido de apply nai bono kapal kaham nu sanai ta drang bo 2 lakh mandi tai scooty bo khungsa mani ke busuk la baheri ba amura kam kar chana ba chesa khaita ke SSC exam ramani bo tikilia amoni bagai dukho nangai samung khayu dukho ba nang sunai mulai rei bo maya ke ba ang bor khei koni khelani job ramani duita kubang mano rokha haipano tistiki khap tang khaisina ba hedi ba mas maya ke ba pas phaya ke belai bangun boy singkana Rahul official blog ngedara neng rang dem mankha YouTube ni dei YouTube ni da saneng sagra de chandiga dibsa toglari no hoka asen kur neri no ka kur sab sajaman kur sabo salai kur hamari chongni dol hai ka ba hamari chong chuang ngi mosala mani kur ne amai ta Gasara Rahul official nung rang da man kha ni mani tamo bom tin non tui sama kala kha YouTube ni da hai ka ba bom tin non tui sama kala kha sagra di
তারা YouTube ni rang khato motamoti manjak no hini mano tamo khabang uthukya khota gobang no habjak yang tei to saliya amo kaisa YouTube ni guideline tongbala hingke kwsang amo kono mention khaimaya ta guideline kaisa tongo kam tei kono dollar rok ni mention khaimaya ta umsuk mangkha umsuk kakha ni saimaya ta hingke nung olo personal nung ano sungna musung khang keba call khai sungui mano kisa misa haino sairi mano ta ko kwrui nung ano tini sungmani bagui nono blai kheno hambai kesobja tamsiga tabuk khe kisa tet ni bagui preparation khaio tei nok ni samung rok practice khaio blai hambai bai omo haibo practice khaina no nok nokong ni bo tangai hingke nung tamuno nini profile o tobono nung bwrui wngui tongkha hingka khe buini nukongo thangui samung tanginani haikebo kaijagui thangka hingke samung tanginani omo rwngui na nango ta nung samung charai simi samung khaiui sikijaya hingke to nok nukongo buini nok nokong thangka nung bal mayangnai haikeba bwkrajuk bai himjaknai haikeba bwkra bai kutukjaknai ta samung rwya hairok rwya hingke tobono nung chela wngui tongkha hingkeba samung ma khainai bo buharokni aswk onko income no nasiyaui nini bo ma khainai ta tei hingke chini buya buha chongla salsa jotono thwinai nungbo thwinai angbo thwinai amo thwinai to kebo date semmai hariba baita joto samung rok ma khainai ta wngka tamsika chandi tara borok ang khe tabuk kaki song ni nogo phaijak boro awang bo tini sogui chalaikha khe maisa o khuyang wngui tongkha awang chana phano agoi mai chana phano ta awang chajak bwla hingke sobita bwrui se ang belai hambai nung bwrui hingke to buini nok nukongo thana bagui samung rok kaham khe khlai di ta sarung di ta heda hingke rahul tamsika dara nini number rohodi acha ani number nanani hingke ani description o rwjak ani number check khai nung ano call khai mano haikeba whatsapp o sms khai mano ano whatsapp tei text khai di maita text khai nung ano detail singui mano ta bahai nungkhe nini channel rok tola tong sagradi khe ang chini dolok no nohonani ta support khai di bono bo hnui phiaba YouTube channel ni gotor monomudi income phaio kisa kosto ma khaio ta jemon hajara tangma system no bo maita Tini to hah Soalnya serai tam menit tongfu aw hanya candika Oke ani live no mothaknani digin sogikha tamni ke 1 hour kakha 1 ঘন্টা kakha ta tara comment khainai rok khaibe di official
comment khaidi Rahul official kutam suka dara channel money tax khaima go ang rang rahata dara dara channel monetize na channel monetize puning saya khodo dara channel monetize khaima go ang rang rahata dara acha ko koroi nungano ko khaiti sms khaiti ang busu jotoi guideline kaham khe saiman nono sanaita ke tamson sobita good night bye nono blai keno good night khana rogo kaham korung tongkhe mala lai pijau nai tewisya ang live khainita projolar debroma dara projolar phaijau ka joining rekha nono hambai blai khe dara nungano tini joining ruphaima bagai lai dan rekha thi ase blai hambai dara no nung tini ano support khaipemani bagai nini ang phayung songrano support khayaka tai sabono support khainai ba hediba जों खर्च बरं सापर्ट खायगोन गासे कुसुको कालायनानि बा हेटा के सिरितास ब्लग फाइका दारा तामु खाय तंसा इको नगो आहायनो नरक बाय लाइव किसा कक सालायना हनै नुकजाक फाइमानि ता ओके आव ब्रो दारा नोना ब्लाइकेना हामबाय आनि लाइव फाइ सापर्ट खालामबाय ता चान्दी गति बरसा गुड नाइट दारा ओके गुड नाइट कामको थोडी हरका हामनो बो Belakena hor kaham nok tinano ani live asik jora support khaipema bagaita ke siritas blog gatam saka dara maida sakha mai to saya kho ke sini jora khok busa bukhana ni gena 7ta 8ta tam nei kata mai to saya kho tai sab tong sai nai ke dara tam sakya awang rok da sakha saya kho awang khe to sakha tini nogo tinta nogang tini habai awang sakha tini oro sini nok phang malik sini kagi sorba awang sakha bor ka awang bangui salakha batai ayang sakawa nana sorobo sai phekya yemahita ke dara boro jalakha bahai awang roda sakha tini ni Rahul tamsikya dara class 9 sei nang class 9 da poritongkho acha class 9 pori phano to monetize mini rok no simana ning daro tongo maita doko krei amo jora misingo hedba thi ase do kokre hambai no ke cheria diba senai kri blai dar senai kri ani nogo kepse kri ke ani ama bo kri ani ama bo thai thang jaka ani lifestyle nok no sai khana rakang ke nor dukhu pan nangjak mano hai kaba khana tokjaya phanangi mano hediba ke norok jotina ani lifestyle kisa misa khana nani musu khakaba ani life tui highlight kisa sa hani chikon sa khana ri mano ta dara ke sai paikha do hambai dara nono sama bagai kam kon chakhna bla picnic roda chakha hai kaba mela roda nakhya taknani sorry akon dara okay sorry do nakharkha do kokroi haipono norok hai support khaima hai tai kubun borok support khaya do dara tambai hingke baksaba ku khamya bai comment khayo baksaba ai jatar pot khe kutogo tam hono sin borok ni mo mind se tam hono ku khamya bai man comment khai one of ta Rahul sikya dara ang boroni dara ang boroni nunglai boroni khang to saimalia nangkhe anoda boroni ni singkang saimalia do ke chande ti basa okay hambai ke brojola da brodol ke khana ke dukhu nangnai sia abonta खर्चा नि lifestyle no kisa khana ke dukhu pan nangi mano hai ka ba khana tokjagai muni phan mano hediba imo haita khana rali ako tomna ani life ni borok kisi misani lifestyle kisa khana na musun ka khana ri mana boma hike phakya mane boma hike matong kisi misa khana ri mano ta
ta sadi oke dara saliya जों आं मा खानाया पारां गेमनि सासेनो आं आइगियो द बन खायदा खा माने ता सादी पाना आं गेम से मा सासेनो तंखे न खमाले संख तो खुबाय क्या बरतो माइ दतिनो चावो थोका बरक गां सिम थया कोता इनके ता सादी पाना मैं से मसानि दो परा परिमानि बहे के परिमालिया ताम इनके परा कम नो ano tini live tini khoroksa chakma ga do ang kaisa interview nai mani gara khoroksa boro ano comment khaikya media pora kom hairai ni pora kom ni ano khoroksa boro ano comment khaikya ta sula ang kom no pora tamle khogui sana ba hediba ang madhyamik fail wngkha no saikhanar subano madhyamik fail thanjaka tani bai madhyamik fail wngkha ke bwsukle buma bo kwrwija hadiba pori nai kwrwikha no buni oro kamla thangui agi utola thum tanui buni oro leptin hakor khurui haikese pori nani tagar jolo hostelo tongikha naikini khaini kwrui sungno naifini kwrui bo asong bumas kwrikha naifini kwrui babu sombo phaya hingke ba aro bo bezal pen babu pair phaina hnoi salsa roibaro mane sonibaro hingke pura call khaikya do hingke roibaro ke phainai maichoro phainani pen o pair phainai hingke pen bani kisi thanga bol thungui kero phainani sawoi wasina ambo wang khitari no ka pen o mane phaina se honu hingke ba sulia ta suya khitar mani borai yo kasai torokha ke roibar phainani dogalam tui khana siknai kha phalia horjungo hornungo ke ba pungai kha tamma kha pen no tam khaikha taisa wa bai khe nasigui abona mo suima kanphika omo hai rogu to tam kungna tongba hediba ke non kon purgana do ke nijini lifestyle no share khaya keno chao aw non blai ke hambai khailia to man kisa han ma sakata ke nangma jora share khaidi manai oke dara nini kami boroba dara ani kami hingke warai tisa do khumulung area kalayo phiaba khumulung area kha to nor sini bo mangala tam hingke chompoknogor ni chompoknogor sim chompok ni omo kani kasarota sini para 18 card bo hunjago 18 card amo teisa para se hingke warai tisa para ke government register ko to moi thagor para hunjago moita ke sini nani ba hingke war tisa hingke sini to bui hingke official blog hingke dara ang nana support khayo oke nana support khambai nana like hambai do rahul official blog nana support khambai nana like hambai nung ano comment khadi haiko ani number naboi nung call khadi ang nono hanakta ke dara ang takar jola hostel o tong phaikya takar jola hostel tong phaikya na bo somoy tongkha iko sorono sida sini o pali bangani da sagor songrono sida sini ka sagradi ketai dani test tongo ketai ma thap tongo ronu tongo kebama tongo ang bumpok tomo kheta keta jolani tei kebama borong sino do tei ma satam sono da somindro songrok sino ta 2008 na 2008 ni hingke 2008 ni hingke to balokjak no ningno ang tei gos thango dui ang borsang 14 ta thamu 14 thangna somona burdan thana ang pokthaka nitesh ani monaise da nitesh ni monai da nitesh tabo holong kusingo himo teacher khaitongo hera da nitesh hambai dara nanu every detail samani bagui acha
daran para boro sagra di dan tesin para to aya gamon saidi gida para kalainya bini para heda hingke nung ungko mo thima saide mansa da brojolar o sima bai rima thimani nung saide man sagra di bini no gana no o dan ten sungdi bi nambaran thani to bobai sing kokro salai tong ta sing bobai kokro salai tong layo hingke salayo gobono kok bobai darani nem ketamo o ani bumung dei ani bumung rejak tong iko description o aro nai nai di ani mutamo bo ani mamani busasi o haida dani tes to kaji ekhona kalbar ingke khobo na kok bolano rono sido ingke ko samla sa darano da sagor songrok no sisini haigi da nite songrok bai onek no ingko hostel o cultural program rok khaikeng ke moni kothokle da nite singka mosana ringyasi bo mosamane haino hai kisi mosauta darano hambai nung tinani laibo phaima bagui do ang jotono support khayo oke dara nono belai ke support khaimani bagui nono belai khano ani khabai tei hamjakma tei chibaiya pharota hingke rahul official blog bota ani bumung singka ani bumung hingke ke Ridoy Deporma HRIDOY Ridoy Deporma do ani mung phade laibo phaibidi kok salainani chukluibo chukya tuibo thani kok salaine ringeibo kimisa kok salaim ta hingke tagarjola hostelo thangya balokha ang bota dara tagarjola hostelo thangya balok suka aige sini sar tamsono sini sar ni mung mujo pok tongkha dara bisa mujo pemain tongkha joining 24 John 24 24 Free Fire hi hello baitong sagrade ai mutumaka sar sonjit bono ke haino ko hlai ta o live salia holo ke khana nasi bo khana ka jol tok nasi osit gaming hai dara oi hello sare baitong sagre ka hamda tong baitong sagre ka hamda tong tinan live phaimbai no hambai hingke John 24 Free Fire no bo hambai ning tinan live phaima bagui maike no jora mangkha kok salaini tebo kam kaham hingke Rahul saka dara ani name Rahul Triprasi bo jagani sagre ni para boro osit gaming ke kaham no dara acha hambai no belai belai ke hambai norokni omorok bwswk kaka sagradi osit gaming nini omorok bwswk para nini para boro please nini para please tamsaki ani para hmande ani para ke khumulung waratisa
British jebroma dara kahamda yes kaham no tongo bahai tong nung se sare kahamda dara bro tam saikya na tama mui songka sini oro ke tini mui hingke mia to mangso saka do mia mangso samani tini hingke hani 100 টাকা তুই ফেগাতা বই যত না হাঙ্গারাইনি মাংস চাওয়ে হাইন নক সুতি ওই বাহাই সুতি তো মাইখেন কেবা আং বা টক পেং যা বাহাই সুতি রে সুয়ান হনই টক পেং চানান তুই ফেগাতা 100 টাকা নিস তুবু বাবা কনি চালানি হনই সিন তো বাবা কনি সিন কেবা আং তো তাই তো যত ন কাই জায়গায় থামাইখা বাই বা কাই জায়গায় থাকা দারা কাই জায়গা বড় বনে আলকা কেবা 100 টাকা নি তুই ফেগাতা ke kaham no dara Osit gaming sikya tam sikya Rahul option gonda tuisani sei gonda kono sida sini sido sibu do he kono bung pok tongka salai no lo ka ఇంకా Osit pura Osit gaming ke 18 year dara belai kena nini boyas kom tamengke anse boyas kom manikta hambai nini iaro sama bagi do British kaham no dara oke do nono nugia baluk khadara ande bol kata acha amo dile mai khlai tong mule ko video khlai tong mule nung se naya na bolo iko news ni video ritong mule news British sabong ka mo sini meng to kha aibono Gabrozora nung sabo bai tong tabuk ang babu bai tong utara babu bai ang tong uta aino salayo tong layo ma hikeno tai ko wala nung kri ke tong layo ta heda ga osin dara basile boro thangka dare basi saga boke ani basi kre ani ni basi kre ko ang taw single life che tabang single life para kono kisa bere kengke bo ano ke kutunai kerei heda tambai hingke single bulei jara bori gana hingke to buni no kisa thangkana ruto guina haja gana heda gang khamti ya ano ke burtunai kerei ke nog ni borok sim kisa kusko bakhani ta babu songra ke sabrum mano dara ani para belai berai phaidi chini yang oke berai phainai do manai ako berai phainai Osit gaming berai phainai no yang sing sabrumo thana handon tai koidin pore hingke Raju official saka hello oi hello sade Raju official bahai tong kahamna tong hingke Raju saka hello dara boroni wngkha ani para hingke khumulung ni ani khumulung pado berai phaidi ang malai phaidi ta go Osit gaming saka belai kheno muni khabo wasirik saboi ke dara saka dara bodo saka kaham ako dara nono belai kheno hambai ke Osit gaming ke lab ke bo ase khayana hamja kana ang kisa berai gana do manai oke dara hor kaham good night okay good night tep salanya naro kam hamyakop ke Raju office sega do ake phai tong nini parao dara do ako phai tong nini parao do phai dita malai ene khumulungo do khumulung ma ke khumulung pado kisa berai layen ta khumulung pado berai layen ta phai di khumulung pat nanya bagai ang phiri no ronai tam phiri ya rangri phunmai ta ang phunmai ta berai phai di to do sigim dara nung bufuro kaijaknai kaijaknani ani maino kono khayako tamo khaba kaijaknai salsa jotono kaijagano ta olono rono invite wono ta heda kaijakna puro kalbar rongkhano no khobor naita ani live tin saklai nai mane live khai iko tai দুই দিন পরে কালবারি nan chance to hata pro live nungjoi sair naita no khobori naita gedara mai rok desa kha mai to saya kho nungkhe mai desa kha sare Raju official
Osit gaming saka nini year o busu kaka dara 25 year 25 year kaka to. Osit gaming chini yang bere phaji ko dara ta mui rok songka sagra di ako tini khori jaran mui ang khumulungo waisa suk phainai dara do phaidi nung phaikeng ke ani phone number description o tongo do aro call khai ano sahodita kenoroi marai phain jomsika Rocky King dara ning tabuk tamu kam khaisa ang ta kuno kam khaya haino rabarok mara jajao ta taitam khainai ke yemaita Rocky King dara Rocky King nungka bai tong sagra kaham da tong raju ketam sika tamu dara nini live o borok kwrui sa situ ani live o tangi jam borok kwrui ang tam sanai bui ano support khaya angka ba tam khaina hediba ang mane moji khaijung khaya support ang basu abo bai kono ani live thangon hini ang wan sugia hediba phaika phaya sap khike khaya hediba maita ke Rocky King tam sika kaham no dara okay bahai tamorok khaitong maida saka sagra di tini horni tamorok muisong orsigi minsaka lab okay nono hambai nungano support khai bai te hamjangma bagui oseng support khayu dara do support khaidi nin dara no nung support khaidi ta hediba norok support khaikeng kese ang mane truk tebo kuchu kanan hediba raholo dara lila songno sini gode lila nonte u sansa sing lila soni nogo thang pai kya interview na lanya ni nei o je hamari bara lungi to nya diba obono toi sing interview na hang thamani bo interview rona gosili ang ka basma pai kya tang ka hamelo interview na thaka bo borjang gosia maita toro ki saka abai o belai thokana amui heda amui to blind thoko ke nungka boron sagar da ako Rocky King ni para rok borong kha egonta 30 menit kala dara buno ta support khayang ka no ke Rajendra Deborma tam khe tong munai iko hanyo tong khata iko tam khanya khalawa su tong khata live ro kisa khaina gena nai bahai tong sagar de Rajendra sabong khang mo sin malaya Rajendra ko to yang Hirapur ni bo tongo mahita ke bo dang kha sinimeng to khata mo to YouTube ti sing ka ba hediba ko sing kam tam sa hamari das paine kya hamari das paisine kya te tam khajana ba kaisa to Elizabeth das paikya take hamari das thangsana khata ke Rocky tam sika ang the Bisranganj ni se dara Bisranganj ni da Bisranganj ni khorsa borono singke sisini sido Bisranganj ni bo parani sagar de ako Jisu fainai saljana nasing gui tonggo sini ti prasad selarok sini liya hamari
Chini tiprasa berirok chini tiprasa salano sinilia. Tam ni karoni sinilia na mun bela wana wang bahanyo. Jengrok tong boleh heriba jengrok. Rocky King sagrade bisrangon smo parani. Tabuk sini jompui press club ni ingui bisrangon jo kaisa hall mangka bisrang press club nita ke aro go sing ulogo thang ke horong ke sing aro thui mano ta. Baksa ani je YouTube o thumbnail lo mano nogui baksa habi try khaini mano try khai live o try khai borei bungkhang nogui tela sebla rokni okhor thangna asa khayo baksa hingke baksa ba borei ungjagui habi rok naina phiaba amo ani thumbnail mani karon hingke o je o boroi ni mungkha baby tripura do bini mokol belai khana hamya sing thanayo mono o sing bini parakha mono mono tam sono tam parak mani kada o sing thangai bono bini mokol sing nailai khata news coverage khanya bagui hingke da bishal ni channel tinor nukhana asa khayo chingto chakliya khoroksa si chagui manso belai kap mani bai sing chagui mali ata camera interview singni mali ata hingke norok da bishal official blog honui official blog 223 ni aja nugui mannai norok thangi nai dita. Be thambi kya live ni borok be thambi kya live ni borok live mo thangnani dore papat kok sabai di ang bai. Kisah singdi angbo thangganu nilo ogi dida kisah singdi angbo thangganu nilo ogi Jotono hor kaham kesanggo belai kheno thona musung laha tabule dida kisana
hor kaham. Jotono hor kaham. Good night. Live mathak senai do jotono hor kaham. Good night. Khumpa jotono. Good night, good night. Mai chai senang. Hor kaham, good night. Jotono hor kaham. Good night. Tang sinai no go. Ta buk le thang sinai no go. Cho chua ke pi chi kho ba mo. Chi kala hai jing sa tong kula se bu sa bu ti ga na ro se.